caracol comía de una hoja. Gusanito también comía de una hoja. Era una hoja verde, grande y sabrosa. Caracol y gusanito se miraron con cara de pocos amigos. ¿Qué haces comiendo mi hoja? La he visto yo antes. Entonces vieron a la paloma blanca que les estaba observando desde lo alto de una rama. Come que come por un lado, come que come por el otro, hasta que acabó con aquella hoja verde, grande y sabrosa. ¡Gracias por la lechuga! Estaba muy rica. Caracol y gusanito se miraron sin saber qué hacer y enseguida hicieron las paces y se fueron a pasear por el jardín. Entonces encontraron otra hoja de lechuga. Y la paloma, que seguía observándoles desde lo alto de una rama, se despidió de ellos diciéndoles: ¡Buenas noches, amigos! ¡Buenas noches! ¿Como la luna? Yo te quiero, de aquí